loksutas seda konnatiiki või oli ta sobimatu inimene, kes seda võib-olla. Võib-olla katsuks nagu selline poolt ja vastu. Ei ole põhjendatud. Me siin aru, et vastpidi, me ei saanud aru, et kas see, see konnatiiki tulnud tegija suurendas selle, tema müüs rohkem, müüsid teised vähem. Või kogu ettevõtte müük suurenes tänu tema. Kuidas te arvate? Välja, et ta tekitas segadus selles mõttes kõik suur protsessides. Et kui ta oleks mahtu juurde tulnud, siis oleks okei, aga kui ta nüüd jagasin niimoodi ära, et tema hakkas rohkem müüma teised vähem ja ettevõtte kogu mingi maht jäi samaks. No, küsimus võib-olla ei olegi selles mahus tegelikult siin ettevõttes, et kui ta maht jääb ka samaks, aga kui palju see ütleme tekitab täiendavaid kulusid või lisakulud me juurde. Noh, igasugused tootmisprotsessi ümberkorraldamised ja nii edasi. Aga võib-olla võtleks hoopis sellest aspektist, et kui nüüd üks inimene, kes on tegelikult tööle võetud müügimehena ja ütleme, et kelle kutsumus just ongi müügine, mis põhjusel sinna tootmise viiriks?